Hi viewers, ini lamsoko The Voice of Tripura channel o, chwng tabuk kaisa Winter Carnival 8 exhibition cum sale gate bwskango eba entrance bwskango bachajak, chwng tabuk thang tongo, bisingo tamo khwnainani bagwi. Nang nai tongdi se oi chini o ni mangpili no. Or tam tamung tong chwng nang bwskango romwi tongo. Nai tongdi. Mo bebakno phalnok. Chwng phalnogo tak tisai tongo, tamung tong norok nai tongdi. Belai kheno oro kwbangma borok phaijak. Nai tongdi norok chayawi. Oro Tiprajwk masa phalnai ma phunukgo. Yango phalnai tongo. Yang hwnkhe chwng thangwi tongo, norok nai tongdi. Children Park kita tei bwswk tamung tong. Nang bwskango romwi tongo. Kisa bwtwi tubui nai thanglai bimani. Nai tongdi norok chayawi chwng himwi.